Assalamualaikum. Sudah hari Kamis ya. Alhamdulillah. Semoga teman-teman semua selalu dalam keadaan sehat dan dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Ini obat-obatan vitamin yang kami konsumsi selama isoman. Masih serak, masih mampet hidungnya, masih pusing, masih sakit kepala, masih nggak enak makan. Alhamdulillah nggak enak tidur, alhamdulillah dinikmati aja. Gitu, ini ada Merin Omega, disuruh nyobain, ada yang kasih. My Onti, makasih My Onti, bule tersayang. Terus ini ada Intunal, ada Becom Z vitaminnya, ada amoxilin, ada madu tuh. Oh iya, ada geliga juga. Entah kemana geliganya, kelempar-lempar. Soalnya tidurnya harus peluk itu geliga. Ada minyak kayu putih juga. Oh iya, minyak kayu putihnya ini dia, tinggal sedikit. Juga diklonin minyak kayu putihnya kalau tidur tuh. Terus apa ya? Ya kemarin itu alhamdulillah dikasih, dapat paketan dari Pak RT, minuman mineral sama roti sama vitamin. Alhamdulillah, disyukuri, dinikmatin. Oh iya, ada teman-teman juga yang ngirimin makanan, ada yang transfer duit juga. Alhamdulillah, bantu-bantu, bisa ngebantu nambahin buat beli obat dan vitamin. Terima kasih untuk teman-teman Onti, saudara-saudaraku. Semoga rezekinya bertambah-tambah lagi. Mohon doanya ya teman-teman semua, agar kami lekas pulih, sembuh, sehat, dapat beraktivitas kembali, cepat negatif hasil swabnya. Tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.